Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-or guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq deuq nuima taq-eu garkawv mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq deuq-aq, aqcawq-anr maqdur-eu nuima taq-eu jeq yabeugar mae. Tsawrhaq yawmuiq-aq, yawqha-euq yawmuiq jeq dawv-anr duq-anr nae yawmuiq jeq yurdov laf-euq mae. Tsawrhaq yawdoer-aq, yawqha-euq yawdoer jeq dawv-anr duq-anr nae yawdoer jeq yurdov laf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nuima lafkhoer tiqbyan anr-eu lof-aer khaqmae ngaeqdov laf-euq mae. Lurkaf yawhuiq 6 yawnyir 45, yawhuiq 6 yawnyir 45-anr hawsher, byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Nuima-anr nae lar-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 12 yawnyir 34 hawr 35, yawhuiq 12 yawnyir 34 hawr-eu 35 lafkhoer hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq nuima aqjox-aer taq-eu tsaq-eu nga. Tiqjeq nar, arsaq yawmuiq-aer saqnya ni mrdanq bae ngae, nuima aqjox-aer taq-eu khoer-aq, yawqjeq yawq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqha khar noeq-eu lof-aer pyeuf-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 23 yawnyir 7, yawhuiq 23 yawnyir 27 lafkhoer hawsher. Tsawrhaq tiq ghaq na, tiqjeq nav mr-eu laer arsaq yawmuiq-aer saqnya-eu khawr-eu, yawmuiq-aer maqsaq nya-eu-aq, khoerjeq mr-eu mrdanq bae ngae nae nuima taq-eu tsaq-eu khawr-eu maqtsaq-eu gar nae ir-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf yajawr ler-eu Kaqnaq mirkhanq dawqpae lekeuv ngae, Kaqnaq mirkhanq aqjox-aer ghae-eu nga laer bikhoeq so hawler-eu gharduq, Morseq tsawrjeuq 12 jeuq-euq lafkhoer tiqjeuq-eu tiq ghaq 12 ghaq tserdov-awr bi le-euq mae. 12 ghaq lafkhoer 12 ghaq nuima taf-eu jeq maqtsaq-a. Nuima taq-eu tsaq-eu-aq, Yawrsuv hawr-eu Gaqlaev aqnyaf nyiq ghaq taefmae. Tsawrhaq heu nyiq ghaq aqjeq aqjox-aer beugar-eu nga. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 14, yawhuiq 13 yawnyir 14-anr nae hawghae-iq sher. Yawmuiq-aer siqlar mawrlar-euq mae. Khoeqsov hawler-euq 12 ghaq lafkhoer Yawrsuv hawr-eu Gaqlaev aqnyaf-aq, Kaqnaq mirkhanq lafkhoer-euq yawmuiq jeq khawdov yaf-euq mae. Miqyaer cawba naeqlaf taef-a laer jan-awr, Miqyaer-anr haw-eu mae. Maeqhu paw haw-awr noeqtmq-awr, maeqhu paw canghae lef ni aqcawq-anr ghaq bif-eu mae. Khoeqsov hawler-euq 12 ghaq lafkhoer 10 ghaq-aq, Kaqnaq mirkhanq lafkhoer-euq yawshaq-anr hawtov-awr, yawqha ghaq baq-eu gar haw-awr guv-eu jeq nae bi ghaqler-euq mae. Maeqhu paw haw-awr guv-eu mae. Maeqhu paw maqbi canlef ni, maeqnan paw Irjirtuv mirkhanq-anr par ghof-ir mawf-eu nuima anr-eu mae. Teumirnae, maqngeur-eu jeq-aer ja ja-aer aqcawq-anr lavcoeq-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq khoerdeuq-anr Miqyaer nae khaeqnaeq-awr, bawrtsanq bawrdanr lafkhoer yashir byovjir-euq mae. Irjirtuv mirkhanq-anr nae aqkuir nawqtaeq-awr dovlar-euq-aq, Yawrsuv hawr-eu Gaqlaev maqngeur nar, bawrtsanq bawrdanr-anr shir byovjir-euq mae. 40 khof bawrtsanq-anr jawr ngae, daefle-euq nanqyaq deuq sheuq-awr, Yawrsuv hawr-eu Gaqlaev Kaqnaq mirkhanq-anr ya ur keuvler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq aqdui-anr aqjox-aer bi haw-awr bi sharnoeq-eu hawr-eu, aqdui aqcawq-anr aqjox-aer haw-awr sharnoeq gar nae ir-eu mae. Nawmaf aqcawq-anr jeqhuq bif-awq. Aqcawq khawf nawmaf-anr biflaf taef-a. Aqyawfmaf biflaf ngae, huiqdzaeq-eu khavpuq-anr nae tawvnaeq laf-eu uqtaf, byankhar ir ngae keuvni ngawqteur ngawqteur-aer nawq-euq khavjof-anr saevanr naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf aqcawq-anr paeqnaeq savnaeq-eu lof-aer, aqcawq khawf nawmaf-anr paeqkhof savkhof naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq-euq pyawq haw-anr dur-eu mae. Nawr aqcawq-anr janrnaeq-eu lof-aer, aqcawq khawf nawq-anr janrkhof naeqlaf-eu mae. Yawmuiq jeq janrnaeq nar, yawmuiq jeq janrkhof naeqlaf. Yawdoer jeq janrnaeq nar, aqcawq khawf yawdoer jeq janrkhof naeqlaf mae. Jarlif lafkhoer aqjox-aer aertaq ta. Nawr aqcawq-anr taqmuir, aqcawq khawf nawq-anr maqmuir-a. Nawr aqcawq-anr muir nar, aqcawq khawf nawq-anr muir taef-a laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aqcawq nawq-anr yawmuiq jeq bi janrnaeq mawf nar, maqsaq-a. Nawr jeqhuq yawmuiq jeq janrnaeq-awq. Aqcawq nawmaf-anr bimr naeqlaf mawf-eu lof-aer mrnaeq laf nyani, nawr aqcawq-anr jeqhuq janrnaeq mrnaeq-awq. Arsaq yawmuiq-aer saqnya ni, yawnya nya-eu 13 paqseq nya-eu navmaqtser, yawbya bya-eu 87 paqseq aerghaqni nya-eu gar aqcawq mawf-eu mae. Aqdui tsawrhaq tiq ghaq-anr lavpoeq-eu heu oeq jeq mr-awr lavpoeq nya mae. Tiq, tsawrmyanr kur-awr, nyiq, yawnya-anr khawmawr-awr noeqpoeq-awr, smr, cawba naeqlaf-awq laer shar-awr, oeq, guiqlanq-anr noeqmuiq-eu tiqjeq na janrnaeq-awq. Aqdui tiqjeq na mr-eu arsaq yawmuiq-aer shaqnya-eu hawr-eu, arsaq yawmuiq-aer maqshaq nya-eu-aq, aqdui nuima taq-eu gar nae ir-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 4 yawnyir 23, yawhuiq 4 yawnyir 23 lafkhoer hawsher. Aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu daefjeq daefkawv-aq, nuima nuinoeq nuidur-anr nae dovle-eu taefmae. Teumirnae, nuima-anr noeq-awr yawdaef daef-awq. Maqtsaq maqdawr-eu dawq taqngaeq taqtmr. Nawq-euq myavnuiv maeqhu paw dawrcoeni hawghae-awq. Shafdawr-eu jeq-anr uqduq taq ciqceuq. Nawr kharmr-eu jeq garkawv yawmuiq-aer kawvduq-awq. Nawq nae kharmr-eu jeq guiqlanq baw taef-a. Gar or gar tav kuirtof taq ciq anr-ir. Yawmuiq-aer yanr-awr nae can-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq aqjeq janr-eu khawf, nuima-anr nae ir-eu taefmae. Ghaqler-eu-aq, nuima lafkhoer ghaqler-eu mirnae ghaqler nya-awr, maqghaqler nar khawf, nuima lafkhoer maqghaqler-eu mirnae taefmae. Nuima taq-euq tsaq nar, lavcoeq lar-eu jeq-anr yur-awr nae, gardanr coeq-eu jeq lavpyeuf nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aq jov-aer aertaq-euq ta. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur anr-awr, Miqyaer lof-aer ghae-eu khawf, Miqyaer lof-aer pyeuf-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-eu tsaq mae laer maqnoeq-a. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer laejae yaf-awr, yaqkhav lof-aer nuima taq-awr nae tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr dawqtawvluf-eu khoertav taqhuiq taqmanr-awr, tsawrmyanr dawqtawvluf-eu navmaqtser muiqdzaeq dzaeq-eu tsawrmyanr myanrnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaqzanq-anr daq-euq smq tiv jav-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, aqjeq-euq garkawv nga laer tsaqtsov-awq. Nyiq, yawmuiq-aer tsermr-awr shaqsawr-awq. Smr, gardzaq shawq-eu garma tsergeuf-awq. Maqnoeq cawv ni noeqtmq-awr, maqbi lavcawv ni maqbi lavca ni, maqbi lavmuir ni bi lavmuiqdav-awq. Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq, yawqjeq navluf-anr nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 28, yawhuiq 8 yawnyir 28-anr hawsher. Miqyaer nae noeqcaev taq-euq lof-aer pyeuflarni, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr aqyawf kur-eu mae. Nuima taq-euq tsaq ngae, yawmuiq dzerdzaq-anr hawmawr nya-eu mae. Maqkuv yawhuiq 9 yawnyir 23, yawhuiq 9 yawnyir 23-anr hawsher. Yeqsur tsawrhaq teughaq aergar aq jov-aer aernaeq-eu nga. Yeqsur aer-eu, Janrnya nar laer nawr aer te lor. Jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf janrnya mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq mawrlar-eu jeq-anr haw-awr sharnoeq-eu maqdur ler-a. Sheuqghae-eu tsawrhaq mawrlar-eu jeq-anr haw-awr sharnoeq-awr nuima taq-eu-aq, nuima taq-eu jeq heulof-aer pyeufnya mae. Muiqdzaeq dzaeq-eu cawq khawf pyeufnya. Doer duidui-eu lavcoeq lar-eu jeq khawf pyeufnya mae. Ngaq nae aertaq-euq lof-aer nawmaf maqmr gar nae, aqjeq mirnae ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kurle laer Yeqsur aer-eu mae. Jarlif lafkhoer aq jov-aer boftaq-euq nga. Ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kharkur-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Miqyaer uvlanr-eu gar Miqyaer mirkhanq-anr urler nya-eu maqngeur-a. Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni daef-eu mr-eu tsawrhaq taef-aer urler nya mae laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 24, yawhuiq 7 yawnyir 24 lafkhoer hawsher. Nymr tsov-eu garkawv boftaq-euq nyiq jeq-anr hawngae, tsawrhaq tiq ghaq tirghaq nuima taq-awr mr-euq mrmyawf mrdov laf-eu gar hawngae maqdur ler-a. Yawqha tsov ngae nuima aq jov-aer taq-awr tsov-euq nga laer tsovdov laf-eu gar hawngae byacaevni mawrlar-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar maeq-eu dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq, yeu dandan-awr tsov-eu yasiq jawrganr anr-eu tsawrhaq-anr dur-eu mae. Aerkhawf, maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq, tsawrganr maqanr-aer khar shuif khoertav tsov-eu tsawrhaq-anr dur-eu mae. Maeq-eu gar maqnar haq-eu deuq-eu gharduq-aq, gardanr maqtsoeq-a. Khar shuif khoertav tsov-euq mirnae, jaqlaer bawlar ngae coq-ir-eu khoer-aq, maqnar khaq-eu tsawrhaq deuq nuinoeq aqjox-aer noeq-awr, nuima aqjox-aer taq-eu khoer, aqyawf-anr lavcoeq lavcawv naeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqdui nuima taqnya-eu mirnae taef-aer nuikhanr shirnya-eu mae. Dawqtsov sanqbof lafkhoer aer-eu, Ngaq nae kharmr-euq jeq ngar sar sawr duq hawngae, ngar arnavni shaqshaq-aer mrdzeur shardzeur yaf-eu nga. Aerkhawf, tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu lawkhawr ngaq tawr laer siqduq-eu ma. Jaqlaer maeqnan tae-eu lof-aer yawf ngaef mae. Nanrma heushiq-euq uqmov tiqjeq mrya-euq maqbaw-a. Khoermirnae, yawqha khardaef kharjawr-euq khoerkeuvni laqkhaq caer caer daef-awr, khar ghaenya-eu jeq laejae-awr mr-eu taf-aer maqpar jav mae laer ngar noeqduq taq-euq ma. Jaqbyawq dawrbyawq byawq-awr, yawqha nae mr-euq gar-anr nuikhanr shir-eu tsaq mae. Heu-aq, Miqyaer nae biflaf-euq guiqlanq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqhar yawqha nuikhanr maqshir-eu tsawrhaq yawdaef daef-eu laqkhaq maqcaer-a. Heugar maqngeur-eu nuigar, heughaq maqngeur-eu nuighaq, heujeq par-awr khoerjeq jannmr-aq laer nuinoeq tiqjawr-iq maqjir-a. Nuima taq-eu parmawf-awr noeqcaev nar parnya mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Nymq-mr ngar nawq-anr daef-eu jeq khawr-eu shir-eu jeq bi caergeuf ma. Ngar mq khawr-eu mir-anr kur-awr, nawq nae khar caergeuf-eu jeq gharduq sarkir bi kamq ma. Daef-eu jeq-anr caer-awq. Lafnyir paw pyeuflar-eu jeq-anr maqbi pyeuflarni maqjanr nya-eu khawf, lafkhoer paw yawqha nuima aqjox-aer noeq le laer dzoeqdzaq yamr nya-eu mae. Guiqlanq saflar paw tsawrkhav ngaeq-aer khavlar nar, ngaeq-aer lafkhoer paw nae daefnya lar-euq mae. Nuima taq-euq tsaqni heulof-aer mr-awq. Lafnyir paw maqngeur-eu lafkhoer paw huiqdzaeq-eu taqngaer. Yawqha nuima taq-euq maqtsaq gar yawqjeq yawq-anr taq daeqlaef. Nymq-mr yawqha nuima aqjox-aer taqluf nya laer tser mr haw-awq. Guv-eu jeq navmaqtser nuijan bofanr dzaeq mae laer aer gar jan-awq. Miqyaer-euq Yawsanr nawq-euq lafkhoer tiqbyan ni bijawr le-awq. Nawr noeqtmq-awr daef-eu arpyar lawvjav ni lavduq-awr daef-awq. Ghoer cawqdeuq cawba nya-eu jeq nawq-anr bi cawba-awq. Hawgeuf jawrgeuf duq hawdov-awr caw tae-awq. Miqyaer-euq dawq Jarlif maeq-eu lof-aer yawdaef daef-awq. Nuima maqmyanr kaq-anr tser mr-awr lavmuiq lavpar-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawtsaq yawdawr jeq, yawzeu baw paq-aer ghae-eu jeq, yawtsaq yawcanr jeq, yawmuiq yawshawr jeq, hawmuiq-eu jeq, aqcawq-euq garkawv yawmuiq jeq, yawmuiq-eu jeq, jaceuq paq-aer ghae-eu jeq, garkawv heudeuq nuima lafkhoer shardawv taq-awq. Nuinoeq yawmuiq jeq taef-aer sharnoeq ma laer arpyar daq-awq. Maqmyanr kaq-anr yawqhar yawqha tser mr-awq. Tiq, nawr Miqyaer naeq-aer aryamq armyavni ymq te. Nyiq, nawr paeqyaq mayaq naeq-aer nawr nuima taq-euq garkawv aqjox-aer aertaq te. Smr, gar mrcawq naeq-aer cawqcawq-eu aqjox-aer pyeufluf-eu te. Oeq, nawq-euq nuinoeq nuima yawshawr ma laq? Ngaq, nawr yawdaef daef-eu laqkhaq caerluf ma laq? Mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf. Nuima yawshuif par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya-awr tserpav nyalar taef-a. Muiq-eu jeq byan-eu jeq khawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima taq-eu heu tiqjeq tiqghaq tirghaq-anr nyawq-ir nya-eu mae. Aqdaq baqdanae tsawrhaq dawqtawvluf shir-euq mae. Khoerlof-aer durni, Kali baqdanae tsawrhaq dawqtawvluf ghofdaef lar taef-a. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nargawr nyawq-ir nya-eu lof-aer, tsawrhaqzaq nuima taq-eu yawmuiq jeq khawf, yawdoer jeq khawf, nargawr nyawq-ir-eu lof-aer nyawq-ir nya-eu mae. Tiq, nawr nuima taq-eu yawmuiq hawr-eu yawdoer aqgeu jeq aqcawq-anr nyawq-ir luf le. Nyiq, aqcawq nuima taq-eu yawmuiq yawdoer khawr-eu yawdoer aqgeu jeq nawq-anr nyawqlar luf ta. Smrmanr-anr smr nae yasiq taf-eu lof-aer, tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq ya dzawgeuf-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 27 yawnyir 17, yawhuiq 27 yawnyir 17 lafkhoer hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pawrluv aer-eu, aqyawf-aq, Kali-anr dzawgeuf ma. Nawmaf khawf ngaq-anr dzawgeuf-awq laer aer-eu mae. Teumirnae, sheuqghae-eu deuq-aq, smrmanr smr nae siqtaf-eu lof-aer tiq ghaq tirghaq ya dzawgeuf mae. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharnya-eu dawqtawv Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawq-anr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharnya-eu dawqtawv Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Damqtaq-eu dawqtawvluf Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharnya-eu dawqtawv Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer-or, nawr damqnaeq ma. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. jaceuq ma. Nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq, nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq, nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma, Sanqpaq Miqyaer-or. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, noeqsar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr ya jaceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heubymr nae guiqlanq huiqma.